Ih hnoi naaiv daaih ziux deix dauh fun naaiv ninh mbuo heuc Gauv Ngingv ninh mbuo i hmuangv. Ih hnoi nor gapv huon. Ninh nyei m'sieqv dorn naaiv ndau Janx, Janx-Ba'miuh mv baac ninh haih gorngv mienh waac nyei, daaih benx mbuo mienh daaih. Daaih naaiv oc, naaiv ninh mbuo i hmuangv daaih naaiv. Ndaangc jiez gorn. Yietc zungv mienh muoz-doic camv nyei daaih houc ninh mbuo i dauh i hmuangv. Ndaangc jiez gorn yie Deix yietc zungv mienh muoz-doic daaih houc ninh mbuo mv doix mienh. Lorz zuqc ziex deix doh nor, deix yie daaih haiz auv fei luqc, nzorng haiv pec, beiv maaih beiv yaac mouv aqv, mienh yaac jiu. Ninh nor yaac oix mingh duqv nengh, yaac mienh youz dauh la'deix oix mingh duqv nengh naaiv, mv nguoqv laanh jiex mienh kuv mienh xaax, yangh duqv ninh zinh zeiv zinh nqaai la'mienh kuv mienh xaax. Youz jauv guix jauv dix, youz jauv nengh jauv zaang, youz jauv duqv hluv duqv yau lorqc, mienh yietc mingh qeix yietc mingh xaax zoux naaiv. Gux wuov ziex deix gux zaux jai zoux mienh gux zoux yaac yiuh dauh luv jiex suv zinh yiuh luv saiv luv nzuih, maaih youz yaac mienh jaux guix jaux dix xaax, youz ziepc zaih la'yaac mienh oc. Kuiv dauh i buonc longc nor la'youz yaac mienh duqv nduqc nor, caa gorngv ninh nor ninh suv zinh gorngv gux duqv nduqc ninh nor la'youz zinh gorngv mbuoqc liuz mienh suov dlouh guix dix naaiv. Gux luh deix gux zoux haaix liuz daaih suv gux zinh muoz luh laanh zinh haaix la'oc zoux, zoux mienh suov dlouh nuv nor, muov zoux mienh la'gux zengc nzong saiv duqv nduqc mienh gongc, auv fei luh luh liuz nor, jauv luh nor, zinh gaamv deix gouv gouc hiong zengc nyauv. Luh deix haaix liuz daaih suv. Yaac naaiv zinh yaac hnangv. Yaac laaix, yaac zinh yaac nor zuqc daaih zoux hnangv nor. Ih hnoi yie mbuo Janx mv baac yie mbuo nyei sieqv daaih benx meih mbuo nyei mienh se, benx meih mbuo nyei mienh yaac se longx ciouv yaac meih mbuo ganh oix zuqc njaaux. Ziangh horngh ziangh horngh yaac mbuo ganh oix zuqc njaaux se camv nyei lorqc ninh gorngv. Duqv nyanc mv duqv nyanc, se mbuo nyei buonc aqv. Duqv nyanc duqv hopv yaac mbuo nyei buonc se yie haih yungz duqv ninh nyei sin hnangv, mv baac yiem hnyouv se bun meih mbuo nyanc. Ziangh horngh ziangh horngh yaac yiem mbuo yietc zungv domh nzoih tengx jienv njaaux. Se mv baac yie a'hneiv haic ih hnoi duqv daaih caux meih mbuo juangc jienv naaiv domh nzoih nyanc mv donx hnaangx. Mienh muoz-doic mbuo maaih dauh. What about the rest of the siblings? Anybody have anything to say? Tangx duqv mingh suov jauv bau, dongh nor yaac duqv daaih lorz, ninh youz jauv mouv waangh deix ninh duqv gorx-youz doz la'deix ninh, gux leih youz ninh naaic deix gux leih jauv la'deix leih youz duqv cai nor, leih youz duqv duqv ndaaih, haaix youz i duqv haaix duqv se, ninh mbuo daaih deix la'deix ziex dauh mienh jauv nuv nor, duqv diuh qouv yangh diuh ziex bauv haic zuqc lorz mienh suov dleuh bangv naaiv, mienh jauv muoz jiu daaih ndau wuov mienh suov dleuh bangv. Ziex haaix bangv zuqc mungh zuqc yic haaix ninh nor bangv dlaanv ziex leiz, lu lu lorz mienh suov dleuh bangv ziex zeiv ziex nqaai yangh diuh mienh kov mienh xaax naaiv, aengx gux zuqc yaac haaix liuz ndaaih suov. Introduce ga'sen daaih naaiv ninh nyei sieqv ndau wuov juangc die hnangv, mv baac ganh dauh maa liuz. Domh nzoih daaih aengx jaax waac gorngv domh nzoih longc ciouv, domh nzoih tengx jienv njaaux ninh nyei sieqv ndau wuov maaih longx maaih ciouv maaih nyanc maaih hopv hnyouv, domh nzoih tengx jienv njaaux. Benx mbuo nyei mienh yaac longc ciouv yaac mbuo zuqc njaaux. Oix zorc naaic se mienh suov dleuh mienh duqv zuqc nor jiex, zorc zorc mienh ndau ndau deix youz waac mienh hlaa duqv guoqv daaih naaiv, daaih guoqv ninh dauh oix naaic zuqc, suov dleuh youz qiex saav qiex feix, youz haaix saav haaix feix la'nzong haaix, nzong hungh bieiv oix naaic zuqc la'hungh. Gux diuh ninh zaangh youz hungh ninh wauz la'nzong hungh yaac zuqc muoz mbei se zuqc bauv hungh naaiv. Se ih hnoi bungx njiec bun ndau wuov mbuo nyei fin-saeng se domh nzoih tengx jienv ninh mbuo zoux dangh sou ziangx mingh, mv nzunc naaiv se zoux dangh sou ziangx mingh se kuinx nyiemc cien aqv. Gorngv maaih sou ziangx nor mv haih heuc weiv, mv haih heuc nyaam, mv nzunc gorngv zoux ziangx mingh se domh nzoih naaiv laengz zingh mbuo yietc zungv daaih caux jienv Okay. Anything for auntie, uncle? Any words of wisdom? Ndongc wuov gorngv lomh nzoih longc jienv lauh aqv. Liuz ih hnoi mbuo yaac haih mbenc duqv cuotv daaih, heuc fin-saeng mbuo daaih tengx mbuo gapv norm huon bun mbuo. Yie naaiv mingh se mbuo oix zuqc zoux longx zoux ziangh horngh, benx mv benx mbuo nyei auv, mbuo nyei jueiv, mbuo nyei nqox mi'aqv. Mbuo maaih fu'jueiv dauh i dauh mi'aqv, dorh jienv mbuo zuqc ziangh horngh. Oix zuqc hnamv ong hnamv gux, hnamv gorx hnamv youz, hnamv mbuo nyei mienh, hnamv mbuo nyei nauz. Mbuo mbuo nyei maa caux mbuo nyei nauz i dauh hnangv, maiv maaih mienh maa, maaih ndau mbiauh mbuo hnangv. Zinh ndaangc maaih mbuo yiem, mbuo ziex diuc tengx jienv, mbuo take care mbuo. Zinh ndaangc laengz zingh mienh mbuo, nauz mbuo yietc zungv. Gox yaac gox haic aqv. Yaac ndongc naaiv maaih lamh mun, mbuo maengc longx haic, mbuo ziangh hoc longx haic, zoux haih daaih duqv caux jienv ninh njoih yie naaiv, zoux norm cing-jaa sou. Yie se daaih laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh nyei hnamv se daaih maaih ih hnoi. Ih hnoi haaix nyungc yaac sou nzaangc haaix nyungc gengh zoux cing daaih se ndau wuov laanh hnamv laanh la'maah, ndau wuov zoux longx mingh hingv oc, ceix mienh zoux mienh zoux seix tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, dongh meih mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ndau wuov maaih jorm maaih namx, domh nzoih laanh goux laanh, laanh mangc laanh oc, mbuo daaih hmuangv doic mv maaih mbu'ziex dauh, ndau wuov maaih longx maaih ciouv yaac ndau wuov tov guangc zuiz bun laanh, gaux zuqc gorngv waac hnangv nor hlang haic, tov laanh guangc zuiz bun laanh, bun mbuo zoux mienh benx seix hnangv mingh. Yaac caux jienv ndau wuov yaac laengz zingh haic. Ndau wuov jaax-weiv mbuo, jaax-dorc mbuo yietc zungv gorx-gorx youz mbuo gengh mv mangc faix ninh mbuo fu'jueiv mienh yaac daaih caux jienv ninh mbuo houc norm wuon. Liuz tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, ninh mbuo gengh yietc dauh fu'jueiv mienh mv hiuv nyungc, zaangh nziev mv gorngv nyungc aqv. Ih hnoi doix zuqc gorngv maaih mienh maaih muoz taux biauv mingh lorz mbuo, mingh lorz mbuo nziaauc fai mbuo zuqc liuc leiz lorz lai lorz hnaangx lorz wuom bun mienh hopv. Mv zeiz maaih mbuo nyei mienh muoz taux biauv mbuo mv zeiz guaih maiv maengx maiv muangx guaih yiem, jiex mingh mbuo zuqc lorz wuom lorz hnaangx bun mienh nyanc. Nduov, mbuo nyei gorngx mbuo nyei youz daaih dongh naaiv hnangv, yie nyaam mbuo, mbuo zuqc jangx jienv mienh muoz nyei en-zinh, mbuo mv mangc faix mbuo. Haaix dauh yaac daaih mangc mbuo daaih hoc mbuo ih hnoi. Daaih hoc mbuo. Hnangv nor nduov, yie naaic mbuo i hmuangv naaic mbu'ndongx waac hnangv mbuo ganh bieqc hnyouv lorqc nduov. Mbuo dingc hnyouv hnangv za'gengh zoux haac. Gengh longc fai? Kuv haiz liuz camv nzorc, duqv waac maaih yaac jiu naaiv auv mienh luoqc, duqv cai naaiv yaac mongv naaiv ninh zuqc auv mienh luoqc. Liuz nuqv duqv waac zuqc kaaix, duqv saav saauv duqv zuqc bieiv naaiv ninh nzorc zuqc kaaix. Kuv zungv mbe saauv duqv saav zuqc bieiv oc. Se tov gorngv joux se, weiv se benx mienh, yie mbuo nyei sieqv se benx janx. Mv baac gorngv mbuo nyei weiv njaaux mienh waac nyei sieqv nor se mv hiuv mienh waac yaac mv dungx guaix yie mbuo, se naaic mbuo nyei buonc hnangv nyungc aqv. Mbuo nyei buonc hnangv nor. Duqv bouv daaih lorqc, nyaav duqv bouv bouv daaih lorqc, ninh zinh haih za'gaax haih ziangh. Mv duqv buangh mbuo ndaangc, zuqc wuov nor horpc zuqc ei jienv mbuo zorqv sou wuov nor zuqc buangh ndaangc camv norm ziangh hoc deix nyei, mv baac mv duqv buangh siepv nyei nor, mv baac yie oix naaic hiuv duqv dingc gorngv, meih nyei die, auv die mbuo daaih, meih gux mbuo, mbuo muoz-doic yietc zungv daaih naaic, ninh mbuo yietc zungv buatc longx nyei orqc, ninh mbuo yietc zungv buatc mbuo hnangv nor gapv. Mbuo naaiv se buatc zoux horpc nyei jauv liuz, mv baac yie oix hiuv duqv mbuo ganh i dauh naaic, mbuo nzaeng jiex jaax ciouv nyei nyungc maaih nyei. Nzangc liuz hnamv nyei nor maah. Nzangc liuz baac hnamv nyei. Njang hnoi haiz fienx gorngv mbuo mv haih caux doic nor, gengh mun haic nyei. Pastor was saying that, you know, it's unfortunate. He would actually prefer that you guys would, you know, for premarital counseling ahead of time, you know, before actually getting married. So I'm sure you understand that he asked, you know, you guys have arguments, you know, serious, I'm sure we all have arguments before, so. Okay, now, mbuo caux doic yiem duqv haaix lauh aqv? 23 years. Wow. Been together 23 years? Lifetime. 23, 23. Hnamv daaih yie naaiv mingh wuov ndaangc mingh taux Duqv naaic wuov ninh die mbuo deix yaac sienx Ziouv. Sienx, sieqv dorn gauh sienx. Mbuo gorngv jienv ninh mbuo nyungc waac, gorngv jienv ninh. Nor maiv qangx gorngv ga'nyungc yaac hnangv nor nor mbuo yaac mv longc zuqc ndaauv nor, kungx gorngv taux wuov auv nqox yiem haaix daaih bun mbuo hiuv. Zeiz nyei mbuo ganh ginv mbuo ganh lorz mv baac gorngv maiv dauh mienh zeix ziangx nor mbuo hnangv nor lorz duqv nyei. Ziouv se Ziouv Tin-Hungh. Yie doqc joux wuov sou liuz, dangh ninh doqc, meih doqc joux wuov Tin Deic Douh wuov 12 zaang, gorngv hnangv dien nyei gorngv 21 yiemc hnangv maah. Yie doqc naaiv sou liuz, meih muangx dangh ninh muangx wuov janx waac. Yie doqc bun meih muangx. Auv nqox yiem haaix daaih orqc? Auv nqox se Tin-Hungh zeix ziangx nyungc-nyungc daaih aqv. Ninh zeix yietc dauh lov ganh m'jangc dorn hnangv daaih. Wuov dauh m'jangc dorn naaic ninh maiv m'sieqv dorn puix ninh. Ninh daaih bun wuov dauh m'jangc dorn bueix njormh mingh. Zorqv wuov dauh m'jangc dorn la'saengx mbungv daaih, zoux dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh. Zoux dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh, bun ninh nyie daaih nzunc hnoi, ninh nyie daaih dorh m'sieqv dorn geu bun ninh, ninh a'hneiv zipv. A'hneiv zipv nor, ih hnoi nor mbuo daaih yiem zeix lungh zeix ndau jiez gorn wuov daaih taux ih zanc daaih hnangv nor ei jienv daaih mbuo sienx Ziouv mienh mbuo daaih ei jienv naaiv wuov Tin Deic Douh, mienh waac gorngv Tin Deic Douh liuz, longc wuov 12 zaang 21 yiemc, yie doqc liuz dangh ninh doqc wuov gitv ndaangc mbuo muangx. Yie doqc bun meih muangx, ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov laanh mienh bueix m'njormh ndo nyei m'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh la'saengx, zorqv wuov laanh mienh la'saengx mbungv, aengx bun ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv daaih wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. 23, wuov dauh m'jangc dorn gorngv, ziouc gorngv, Naaiv se yie nyei mbungv, yaac mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Yie oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Ih daaih yie wuov norm gorn-baengx daaih taux ih hnoi mbuo daaih haaix dauh longc naaic zuqc zipv mv joux waac gorngv Ziouv zeix daaih bun mbuo. Mv dauh auv naaiv Ziouv dorh daaih bun meih. Yaac fih hnangv mv dauh nqox naaic Ziouv zeix daaih maaih ziangx, maaih ziangx sin aqv. Liuz se daaih aengx m'sieqv dorn benx la'saengx mbungv benx daaih nyei mienh. Wuov, mbuo ih hnoi mbuo ei jienv naaiv sou gorngv liuz nor bieqc hnyouv nor mbuo laanh zipv laanh gorngv joux liuz. Okay, just to summarize, the pastor mentioned that even though you both chose each other to, you know, to marry each other, but marriages actually began in the book of Genesis when God created heaven and earth, created everything, right? So he created Adam. So I'm going to read from chapter 2. Pastor read from 21, but I'm going to read from 18, okay? Bible stated that, then the Lord God said, I see that it is not good for a man to be alone. I will make the companion he needs, one just right for him. The Lord God used dust from the ground and made every animal in the fields and every bird in the air. He brought all these animals to the man, and the man gave them all a name. The man gave names to all the tame animals, to all the birds in the air, and to all the wild animals. He saw many animals and birds, but he could not find a companion that was right for him. So the Lord God caused the man to sleep very deeply. While he was asleep, God took one of the ribs from the man's body. Then he closed the man's skin where the rib had been. The Lord God used the rib from the man to make a woman. Then he brought the woman to the man, and the man said, Finally, one like me, with bones from my bones and a body from my body. She was taken out of the man, so I will call her a woman. That's what it You guys face each other. Here, Dina. Hands. Dangh deix deix waac naaic, wuov, meih domh mienh mbuox heuc nyei, maaih domh mienh. Ziouc mienh. Ziouc Yauh Hin aah, meih za'gengh a'hneiv zipv dauh Mai Li zoux meih nyei auv fai? Dorh jienv gorngv a'nduqc oc, dangh meih mv zuqc naaic nyei. Mai Li, Mai Li, meih za'gengh zipv dauh Yauh Hin zoux meih nyei zien nqox fai? Correct answer. She understands. Yiem ih hnoi mingh wuov ndaangc, mv gunv benx haaix nyungc zeqc naanc fai ngorc hnaangx, meih yaac longc ninh nyei. From this day forth, for worse, Better for worse. But yes, you still marry him. Keep it short. Mbuo gorngv lorz nangv nyei gorngv oc, nyei dorngx naaiv mbuo mv gorngv ndau. Liuz gorngv daaih mbuo laengz mingh nor, nduov wuov nzunc hnoi nor mbuo zoux nangv nyei nor, zorqv mbu'ndongx nzaeng daaih. Ring. Short notice or gumball machine. It's okay. Hey, something better than Nor dauh nyei. Meih nyei nor, ninh nyei nor meih nanv. Mv zorqv an bieqc ndaamv-mbuox mingh. An duqv gaengh an longx. Sit down. Hang on a minute. Yeah. Just be ready here. Yie zorqv norm daaih ndaangc gorngv joux, camv joux joux nzeix. Wuov, gorngv joux joux naaiv, wuov, mbu'ndongx nzaeng se junh nyei. Liuz bun mbuo round, there's no beginning, there's no ending. Hnamv naaiv mv maaih gorn, mv maaih jiez gorn yaac mv maaih setv mueiz yietc liuz nyei, junh nyei. Bun mbuo bieqc hnyouv naaic. Just representing the ring, the love for each other should be forever. No beginning, no ending, you know. Liuz nor, yie mbuo mv deix naaiv benx zorng-zengx yaac Tin-Hungh tengx mbuo benx zorng-zengx. Basically, God's the witness and all of us are witnessing today with both of you. Meih gan yie gorngv oc. Repeat after you first. Gorngv liuz daaih dangh, gorngv liuz. Nanv liuz dangh, dangh haaix nor nanv jienv ndaangc dangh. Meih aah. Mai Li, right? Mai Li. Mai Li. But you gotta look at. Mv hiuv nyei. Ih hnoi ong-giev mbuo gamh wuon, Yie oix longc naaiv norm buoz-ndoqv nzaeng zoux nyungc zeiv. Zoux nyungc zeiv. Juix njiec meih. Naaiv se juix yie nyei hnamv. Yie oix yietc liuz hnangv norm buoz-ndoqv nzaeng nor hnamv meih. Mbuo dangh buoz-ndoqv nzaeng hnoi wuov doqc aqv. Mbuo dangh buoz-ndoqv nzaeng nyei, gitv mbuo nyaam mbuo dangh buoz-ndoqv nzaeng nyei. Yietc camv nyei naaiv mangc mbuo. Yie oix juix yie nyei hnamv bun meih. Dorng mienh camv, dorng Ziouv Tin-Hungh. Dorng mienh camv, dorng Tin-Hungh. Yie juix mbiec bun meih. Naaiv se yie nyei hnamv. Yietc liuz hnamv. Naaiv jiex daaih mbuo wuov caux doic juangc dorngx yiem lauh mv baac mv gaengh duqv gapv huon yie ih hnoi mingh nor, naaiv mbuo dorng jienv naaiv zoux naaiv yaac ei jienv naaiv hungh jaa nyei leiz mbuo duqv dangh buoz-ndoqv nzaeng mingh nor, naaiv mbuo i hmuangv nzuonx, yie mbuo heuc mbuo benx weiv benx nyaam aqv, mv baac mbuo ganh i dauh wuov oix zom jaax yie naaiv bun yie mbuo yaac. From this point on, you guys are officially, you know, best friends. Congratulations, man. Pastor's gonna pray for both of you. Norm ziangh hoc gapv baac huon liuz yietc zungv nanv guoqv lo haaix naaiv, aamx fangx lo haaix maaih camv dauh nyei. Saan yaac caux jienv nor aamx fai? Aamx fangx. Get closer, get closer, family, everybody, get closer. Get close. Get closer. That's all. Yiem zunv gapv fangx. Get closer, get closer. There you go. That's everybody? One, two, three. Yeah, the cameraman right there. You got it? Ziouc daaih naaiv lai hnaangx nyanc hopv la'haaix hietv jienv naaiv dieh. Hnangv nor oc. Deix naaiv lai hnaangx donv jienv naaiv dieh liuz, ninh mbuo jiex aamx fangx la'haaix gaanv ziangx dangh ziangx naaiv njiec daaih nyanc deix lai hnaangx. Mbuo cie la'haaix dingh nzoih naaiv camv nyei oc. Yietc zungv daaih naaiv houc ninh mbuo. Deix cie naaiv daaih naaiv houc a'jang wuov deix i dauh siang-laangh siang-mbuangz, muoz gapv huon hnangv lorqc, mv gaengh mbenc hnaangx. Ih hnoi naaiv gapv huon nyei hnoi.